Tawntung nuntakna ngah ding maw, tawntung sihna ngah ding cih pen Sabbath le Sunday tanna in ah hong khen ding hi cih i phawk ding ahi hi. Mite khemin om kei ni. Lai Siangtho gen Sabbath thuman, ni sagih thuman lenkip ni. Sunday ni in Satan i ciaptehna hi a, ni tawp ni a a bawlsia ding mite ahi hi. Tu-in bel Pasian ciaptehna, Satan ciaptehna, Sunday le Sabbath cih banah kigen thei lian nai lo ahi zongin ah, hun hong tung ding a, Sunday law American panin hong phuangkhiat ciangin Sunday ah ding ding maw, Sabbath tang ding maw cih na teel ding nam nih bek om ding a, tawntung sihna le tawntung nuntakna nang in ah na teel ding ahi hi. Hello vek khempeuh in ah Topa thupha a nuam ni pha ci-in ah thak in ah muak kik nuam ngei. Biak Pasian in hih bang hun pha ngahsak in ah Topa i thute kikum kik thei ding a min ah Topa min i phat a, Topa min thang tawntung den ta hen. Amen. Kei a ding hi leh, ka kum ni khat a pai hi panin ah Topa tungah lungdam mahmah hing. Topa min thang ta hen. Amen. Tuni i nisim khat a za ding a thulu in ah bang hiam cih leh vantung pana thupuakpa cih thulu ahi hi. I Lai Siangtho mun vek khempeuh in ah sim ni maw. Piancilna lian 32 a neu 26. Tua ciangin amah in, khuavak ta ahih ciangin hong khah in, a ci hi. Ahi hangin Jacob in, kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi, a ci hi. I Lai Siangtho simna tungtawn biak Pasian in a thak in mimal kim tanai canin telsiamna thupha hong bawl ta hen. Amen. I thugenna i pai ma in ah hih page DS Piang Neu, YouTube, TikTok, Facebook ahi zongin ah like, follow and share hi in ah, nisim in ah tha la khawm ni ei ci-in ah hong zawn ing ei. Lungdam ei. Tuni in ah i kikup nop thu in ah hih Jacob in ah vantung mi tawh a kibuanna, a kilaina thu ci ni, a kilaina tawh kisai in ah eite in ah kha tha la ding a, bangci bang in ah sinna thupi la ding hiam cih kikum suk nuam hi hang. Hih i theihsa mah bangin ah Jacob pen ama i background tawm en kik pak hi lehang kiphawksak pak nuam hi, i hih ciang a. A pa, Jacob in a pa Isaac a khem ciangin ah a u zong heh mahmah in ah, a u in thah sawm ahihna thu a theih ciangin ah a sungpa bel hi pah nai kei in ah, a nu i sanggampa omna ah gal va tai ci ni ei. Gal va taina ah tua kum 20 tang ding bang va om in ah zi thalawh ci mai ni, zi ngah khit ciangin ah inn lamah hong ciah in ah, hong ciahna lampi ah Jabok lui ah kha lam galdona, taksa galdona le lungsim galdona, tua khit ciang hih bangci dia social, lumuhyi, mi khat le khat kizopna galdona, hih nam li galdona hong tuak kha ahihnate kimu thei in. Tua bangin ah a tuah laitakin lungkham mahmah, cihna hong thei lo, a gentheihna, Jacob lungkham hun cih, tua bang lungkham in mangpat a omna kimu thei. Tua mah bangin eite zong ni tawp ni-a a nungta Khristian mite in tua bang lungkhamna thuak ding hi hang cih i phawk dingin ah, a masa in ah sinna thupi in ah kigen nuam hi hang. Prophet Jeremiah in ah hih ei leitung hun vei kuana nungtate i tuak ding a genna bang na ci hiam cih leh, Jeremiah a lian 30 a neu 5 pan 7 i sim ciangin ah, Topa in kong cihna, launa le patauhna aw ka za a, lungnopna aw ka za kei hi. Tu-in ngaihsun dih un, pasalte nau a suak ngei uh hiam? Tua ahih leh bang hangin pasal khempeuh in numei nau suak dingte bangin a tai uh hum ahi uh hiam? Bang hangin a mai uh ah si teng lo ahi hiam? Nu ei, tua ni lianpi hong tung ding a, nidang tawh teh theih ding hi lo hi. Jacob suante gim hun hi ding a, ahi hangin amaute suakta veve ding hi, na ci hi. Hih ah ni tawp ni a thupiang ding, a lian ni a thupiang ding a gen nuam ahi hi. Jacob i lungkham laitakin amah in zong a nung lamah nungkik ding ci leh a sungpa in ah lungkim lohna tawh va delh. A mai lamah kalsuan ding ci leh a u Esau in thah dingin ah namsau tawh na dawntuah. Hih kikalah a om lingleng ahi hi. Mai-ah pai ding ci leh zong sihna thuak ding, nungkik ding ci leh zong buaina sihna thuak ding ci ahi hi. Lungkham mangbangin ah a cimawh mahmah laitakin ah vantungmi tawh kibuan in ah, thatang kibuan in ah, Jacob lungkham patau maw in ah, ama i khialhna, ama i mawhnate zong kitel in ah, a hihna kitel in ah, lungkham pan cimawh patau mahmah in a om ahihnate kimu thei hi. In tua bang dinmun, tua bang lungkhamna dinmun ei Khristiante i mai-ah tuak ding hi hang. Mai-ah Sunday law-te bawlsiatna lianpite thuak ding hang a, hih Topa tungah a citak, Topa i teci panna a lemkip, Pasian i thukham sawm a zui, Pasian tunga teci panna te a lenkip, Pasian i teci panna i kamsang nu laigelhte a lenkip, Topa Jesu tungah a citak mite, Sabbath ni a siangtho a zang mite, tua bangin ah lungkham lian, lungkham pina, Jacob i lungkham hun tuak ding hi hang. Tua pen Khazih sungah a citak a Sabbath a mantakah a lenkip mite in tuak pelmawh ding thu ahi. Topa Jesu in zong a genkholhsa, hih dena i sim Jeremiah in zong a genkholhsa in ah tua ni ahi hi. Tua pen nauso thei lo, Sabbath a tang dingin teel khin ahih manin ah kileh kik thei nawn lo in ah, kileh kik thei nawn lo cih ciang eite lungsim sungah Pasian in ama i seal hong tat ahih manin ah eite lungsim tua thuman ah dingkip khin ahih manin ah leh kik nawn lo ding a, i mangat ah i thuak ding bel bawlsiatna ahihnate i kiphawk ding hih kimu thei in, Khazih in ah ama i mite pen hih nasepna ah amau i Khristian kalsuanna, zetna, hamsatna, buaina thuak ding cihnate hong genkhol khin ahihnate kimu thei in, hun nunung Khristian Pasian thuzui mite in ah Jacob lungkham hun bang lungkhamna i tuah ding pen bang hun hiam cih leh, Topa Jesu in ah Pasian le mite kikalah palai hong sem nawn lo in ah vantung biakbuk panin ah a zozo hi, a muhpipi ci-in ah a gen khit ciangin ah tua bang lungkhamna thuak ding hi hang. In mi khempeuh tua bangin ah Topa Jesu tu laitak, tua mah gen kik, nung thu gen pak leng, tu laitak pen Topa Jesu in ah mi le Pasian kikalah palai hong sepsak in ah i mawhnate eite in ah Topa Jesu min suang in ah i thum leh mawhmaina kingah thei hi. Ahi zongin ah Topa Jesu tua bangin ah mawhthoihna palai hong sep nawn loh ciangin ah vantung biakbuk panin ah a nasepna hong khawl in ah hong paikhia ciangin ah tua bangin ah thu i nget hangin ah i thungetna a kiza nawn lo hong hi ding hi. Thungetnate in man hong nei nawn lo ding hi. In bang hiam cih leh thukhenna khempeuh man khin ta in ah hih Mangmuhna 22 a neu 11 ah, a gilo mite gilo lailai henla, a kihhuai gamtatte kihhuai gamtat lailai henla, a hoih gamtatte hoih gamtat lailai henla, a siangtho mite a siangtho mah in hi lailai ta hen hong ci hi, cih hih kikona a kiko ciangin ah hehpihna kong kikhak hi a, a siate sia tawntung ding, a hoihte hoih tawntung ding cih ahi. Cihnopna ah mawhmaisakna ding hun om nawn lo in ah hehpihna kong kikhak ta ahihnate kimu thei hi a, hih hehpihna tawh kong kikhak a kipanin ah gimnate kipia ding a, Pasian mite din lungkhamna, Jacob i lungkhamna hun hi ding ahihnate i phawk dingin ah tu-in ah a kigen nuam hi hang. In hih bangin ah a siate sia tawntung hen, a hoihte hoih hen cih a kitangko ciangin ah mawhna a dingin ah thoihna site om nawn lo in ah, dena i cihsa bangin ah Pasian mai-ah Khazih in ah eite a dingin a thumna a khawl ta ahihnate i phawk ding a, tua hun ciangin ah hehpihna kong kikhak ta ahihnate i theih ding ahi hi. Tua ma in ah tu-in ah eite a dingin ah Topa in ah eite a dingin mawhna hong thoihsak lai in ah, hong thumsak lai ahihnate i phawk ding a, tu-in ah i mawhnate, i khialhnate i pholak ding, i thum dingin ah tu-in ah a kisam nuam, a kizawn nuam i hi hi. In tua hun ciangin ah Pasian i Kha Siangtho pen hih leitung panin ah kilakhia ta in ah, Jacob i lungkham hun tawh kibangin ah lungkham hun Khristiante in ah Topa tungah a citakte in ah a tuak kha ding i hi ta hi. Jacob in ah a u Esau tawh kimuh ding lau in ah lungkham patau mahmah, linglawng mahmah in ah om in ah, hih bang a cihmawh mahmah, a patauh mahmah hun laitak tawh kibang in ah, hih hun nunung Topa tungah a citak mite in ah tua bang lungkhamna thuak ding uh ahi hi. In Pasian i mite in ah hih Pasian thu a mang lo ci mai ni. Tai a in direct in gen bang hi leng Sabbath le Sunday buaina ngom ding ahi hi. Siang gen in gen ni in ah Sabbath tang le Sunday tang cih ngom ding a, Sabbath tang mite pen Sunday tangte in ah thah ding in ah hong zong ding uh hi. Ni tawm ni ciang hong zong ding uh hi. Tua hun ciangin hih Sabbath tang mite, mi siangtho, Pasian mi siangthote in Pasian tungah ki-ap in amaute a thah ding a zong mite i thahna panin ah, thahna ding panin ah a suahtakna ding thu ngen in ah ki-ap in ah kiko ding uh hi. Jacob in ah a u Esau a muh ding a lau in ah a kiko a lin mah bangin ah Khristiante, Topa tungah a citak Sabbath a tang mite kiko in ah, Topa tungah thum ding hi cih tu-in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang. In Jacob in ah Esau i thahna ding panin ah lau in ah zan tawntung a kibangci dia a lungkhamnapi tawh a kituah mah bangin ah eite in zong i tawpna, ni tawp ni-ah tua bang lungkhamnapite i thuak ding ahihnate kimu thei in ah, Satan in ah tua bang kawmkal ah, a lungkham kawmkal ah Jacob i mawhna, ama i thanemnate Jacob lungsim sungah na thunsaksak hi, na nennem ahihnate kimu thei hi. Satan in ah, nang na tuaci hi, na tuaci, na pa na khem hi, na u na khem hi, gam na luh hi. Amah i thanemnate na kawk in ah, nang a si dingin kilawm mah hi teh ci. A thanemnate na kawk in ah tua a kawk banah, Jacob a launa, Esau thah ding a launa hi zongin, a sungpa i nungdelhna a launa hi zongin lungkham mahmah in ahihna hun, Jacob in a tuah bangin eite zong, eite in hong that ding mite i nuaicipna panin i suahtakna ding, bek tham in ah Pasian mai i muh khak lohna ding lungpatauhna lianpi tawh kituak ding hang a, khitui naptui tawh om ding hi hang. In hih Jacob in ah Topa tawh na kilai hi. A lungkham mahmah laitakin Topa tawh na kilai in ah Topa vantungmi na pomcip ahihnate kimu thei hi. I Lai Siangtho mun i et kik bang hi leng, amaute kibuan, kilailai in ah khuang vak kuan ciangin ah hong khah in ci-in ah na gen hi. Ahi zongin ah Jacob in ah thupha nong piak kei leh hong khah kei ning na ci hi. Lungkham mangbang a om laitakin ah Topa vantungmi na pomcip ahihnate kimu thei in ah, a pomna tungtawn in ah Topa vantungmi in Jacob pen thupha na pia, zuaukhempa hi lo ding in ah Israel ci-in ah thupha ngah ahihna dingte thupha na pia ahihnate kimu. Tua mah bangin ah ei leitung beikuan a om Khristiante in zong i mai-ah bawlsiatna, gentheihna, Sunday law hong tun ciangin ah Sunday law sunga om mite in Sunday a tang nuam lo mite thah dingin hong zong ding a, tua hun ciangin lungkham hun, lungkhampi hun, Jacob i lungkham hun a tuak ding hi hang. I mawhna mah hiam, mah lo hiam, Pasian tungah kiko ding bek tham in ah hih hong that mite i, hong that ding mite tungah, amau i thahna ding panin ah lau in, patau in ah, linglawng in ah i kiko mah, i kiko ding lungkhampi hun tuak ding a, tua hun ah Topa in ah eite tha hong pia in ah hong ompih ding ahihnate kimu thei hi. Hehpihna kong kikhak ciangin den a i gen Topa Jesu vantung biakbuk panin a paikhiat in mawhthoihna a bawl khit nawn loh ciangin thungetna khempeuh a mawkna suak ding a, ahi zongin ah Topa in ah a mite hong nusia lo ding hi. Bang hiam cih leh thungetnate khempeuh bang hangin ah kisang nawn lo ding ci i hiam cih leh thu khempeuh kikhen khin ta a, a hoihte hoih suak ding, a hoih lote hoih lo suak ding ci-in ah bangzah ta in tua hun a hehpihna kong kikhak khit ciangin na kikhel nop hangin kikhel thei nawn lo hi ci-in ah Pasian tungah na kip khit a, a kip na hi a leh zong na siat nop hangin sia thei nawn lo ding cih a ci ni hong hi mai ta hi. In cihnopna ah bawlsiatna, kosiatna, sihna, thahna ding liang a thuak ding dinmun na hih leh nang a ding a lungdam huai hi a, Topa i ciaptehna a ngah na hi. Ahi zongin ah a that ding lam, a kosia lamah na pha leh bel nang a dingin ah tawntung nuntakna a tan khinsa, tawntung sihna a thuak ding na hihnate na kitel dingin ah a kigen nuam hi hang in. Tu-in ah i kigen nop thubulpi in ah hih i maingat nuntakna ah tua bangin ah Jacob lungkhampih hun thuak ding hi hang. Topa tungah na cih takah le tua lungkhamna thuak ding hi hang. Tua lungkhamna tawh a kivau bel hi sam kha hang in ah, tua lungkhamna pen ei tha tawh a nawk ding hi lo in ah Pasian tha tawh nawk ding hi hang. Ei a nungta hi nawn lo in ah i sunga om Kha Siangtho in ah i pumpi hong kem cih, hong kem bit ding ahi. A lau in linglawng ding hi hang, ahi zongin ah amau i hong sanna namsaute pen buhkung bang hi ding hi ci-in ah kamsangnu laibu ah na gen ahih manin ah tua hun a ding bel, a ding patauhna lauhuai om lo hi. A lauhuai in a bawlsia ding mite ah i pahkhak ding. Sunday law, Sunday i tan a, Sunday i thukham sungah i omkhak ding, Sabbath i nialkhak ding in a lau hi a, a lauhuai hi a. Tua in eite i nuntakna, tawntung nuntakna ngah ding maw, tawntung sihna ngah ding maw cih thu hong khen ding ahi. Sabbath le Sunday in ah i nisim a, i hun nunung thukhenna hi. Tawntung nuntakna ngah ding maw, tawntung sihna ngah ding cih pen Sabbath le Sunday tanna in ah hong khen ding hi cih i phawk ding ahi hi. Mite khemin om kei ni. Lai Siangtho gen Sabbath thuman, ni sagih thuman lenkip ni. Sunday ni in Satan i ciaptehna hi a, ni tawp ni a a bawlsia ding mite ahi hi. Tu-in bel Pasian ciaptehna, Satan ciaptehna, Sunday le Sabbath cih banah kigen thei lian nai lo ahi zongin ah, hun hong tung ding a, Sunday law American panin hong phuangkhiat ciangin Sunday ah ding ding maw, Sabbath tang ding maw cih na teel ding nam nih bek om ding a, tua hun ciangin na teelna na khialh a le pen tawntung sihna le tawntung nuntakna nang in ah na teel ding ahi hi. Hih na teelkhialh leh tawntung sihna ah na pai kha ding a, Sabbath na teel mana le tawntung nuntakna na ngah ding ahi hi. Sabbath-te a tangte, Sabbath tungah a dingkipte, Topa tungah a dingkipte ahih leh leitung mite i bawlsiatna thuak ding in ah sihna nangawn thuak kha thei mah ding hi. Leitung mite i bawlsiatna thuak ding hi ci ahi. Ahi zongin Sunday ni na tang a leh Pasian i suksiatna thuak ding hi. Pasian bawlsiatna thuak ding maw, leitung mite bawlsiatna thuak ding maw, koi in man ngap zaw na hiam cih hih teel in. A langkhat ah gen hi lehang, Pasian i pahtak ngah ding ngah nuam zaw maw, mite i pahtak ngah nuam zaw? Sunday na tang a leh mite i pahtak ngah ding cin a, ya thu lianpite ngah to ding cin a nuntak nuam in ah nungta ding hi teh. A masa teng bawh, a masa teng maw? In Pasian i thu na man a le bel tawntung nuntakna ngah ding hi teh. Satan i thu, Sunday na tang a le gimna tampite na thuak ding a, a tawpna ah kal le meikuang tawh suksiatna na ngah ding hi. Pasian i thu na man a, Sabbath tungah na citak a, Topa tungah na citak a le tawntung nuntakna na ngah ding hi. Hih in ah na teel ding lampi ahih manin ah teelkhial kei inla, Topa tungah citak in. Sabbath thuman zong inla, a man a Topa i thu bang hiam cih kisittel in. Nang le nang kisittel inla, nang upna man ah na ding mah hiam? A man Sabbath ah na ding mah hiam? A man lampi ah na ding mah hiam cih kisittel in. Lai Siangtho sim in a kantel in, mite khemsa in om kei in ci-in ah hong gen nuam hi hang. In, hiah Kawl lai tawh, Kawlpau tawh a gen Kawlkam i tel leh tua hih self examination cih, hukuku sansi cih, ei le ei kisitna, kisittelna cih, i sermon hih page mah ah, DS Piang Neu mah ah, YouTube, TikTok ahi zongin ah, Facebook ah teni in ah, tua pen zong en in ah i kisittel dingin ah tuni a kizawn nuam hi hang in. Tuni a kigen nop in, ei le ei kisittel in ah tawntung thukhenna ah pha kha het lo in ah, a tawntung siatna pha kha lo in tawntung nuntakna ngah ding hi. Miak Pasian mimal kim tanai ciangin thupha hong pia ta hen. Amen.